Oto oficjalny kabel HDMI od Microsoftu dla konsoli Xbox 360. Ten kabel obsługuje rozdzielczości 1080p, 1080i, a także 720p. Długość to 2 metry i to jest bardzo ciekawe, co tu jest napisane. Standardowy kabel HDMI jest kompatybilny tylko z konsolą Xbox 360 oraz z telewizorami, które posiadają port HDMI. Czyli co? Ten kabel nie będzie działać na PS3? Instrukcja po polsku. Nie. O, jest. Dziękujemy za zakup. Wow. Ten kabel jest przeznaczony do użytku wyłącznie z konsolą Xbox 360. Wow. Okej. 2 metry długości. Poprzedni kabel był szary. Tutaj mamy Xbox 360. Posiada złote końcówki. No i będę musiał sprawdzić, czy będzie działać na PS3. To był unboxing kabla HDMI od Microsoftu dla konsoli Xbox 360. Jeśli podobał się Tobie ten film, nie zapomnij kliknąć kciuka w górę, a także zasubskrybować mojego kanału. Oto moment prawdy. Mam podpiętą PS3 pod kabel HDMI od Microsoftu. Duży bałagan, ale to ten kabel. I oto pora sprawdzić, czy będzie działać. Jest! Działa na PS3 kabel od Microsoftu. Wow!